Wayah. Luar biasa, semangat Sekaa Gong, buah tangan, buah kenong, tepuk tangan untuk Sekaa Gong. Itu semangatné. Tumbén ngaturang ayah mai ke désa Sidan. Apa tadi nih? Di Sidan sih. Apa tadi nih? Hah? Ada yang orang siut, ada yang orang lebih. Dija sebenarnya nih. Hah? Di Anggar Kasih. Hah, benar? Anggar Kasih. Oh, si Adi Sidan orang sana. Itu mana? Siladan, main-main. Oh, tumbén ngaturang ayah. Tapi keren mula dini, seret, teka tiang uli Kaja. Seret, masuk mai keluar seret, ke di pempatan ini. Teka, kok pecalang. Keren pecalang. Dija tiang parkir, Pak, lurus, kéto. Seret. Tuh, itu di bypass ya. Aduh, tapi sing engkén mula dini ajer-ajer nah, nggih. Di padahal Siladan nggih. Nah, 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 nah. Ida orang timpalé, bin kalau tunduh. Mula seken setondén macelep ke jalan mai né, ada ibu-ibu pesu né, seret, pesu. Tiang matakon, "Bu, dija nika pura pusehé nang adan Calonarang?" kéto. "Oh, Gus kal ngudiang?" kéto. "Tiang jagi pacang ngaturang ayah." Mai kutub ibu kéto. Kutub. Seret kemuyung anginang, seret. Belok ngajanang. Pedalem tiang, "Bu, Bu. Numpang, Bu, mai, Bu. Gandéng men joh asané, Bu, majalan né," kéto. "Oh, nggih, kok suksema," kéto. Menék ibu ke motor tiang, seret. Ya menék ke motoré aja ada, "Dija nih, Bu, lurus," kéto. Seret, lurus, kemudian ada angkul-angkul warna barak dangin jalan. Gedé ketunan tiangé. "Gus, Gus, marérén, Gus," kéto. Marérén di muka angkul-angkul itu. Tuun ibu itu. "Suksema, Gus, nggih," kéto. "Adi suksema, Bu? Koné ke pura puseh," kéto. "Nggih, pura puseh ditu di samping ibu menék busan tuh." "Menék ngudiang?" "Gus, ngatahin ibu mulih," kéto. Ngatahin mulih di balé orang. Tagané tapi sing engkén balik main. Seret, oh, ternyata ditu tongosé, seret mara ke dini pun langsung sanggra orangé ke tengah. Lurus malinggih ke tengah, langsung negak di tengah, seret ngantiang. Ngantiang biasané yén maan ngaturang ayah orangé negak bin 5 menit pasti teka kopi. Né tumbén jani dini sing. Kanti makiré pesu ke Lebondrésé mara-mara teka PKK-né ngabang kopi. Durus unggahang kéto. Bersaruan di paling pengisian mik durus unggahang, né payu ngigel apa ngopi malu né kéto kéné. Tapi sing engkén semangat ida dané titiang sareng sami niki ngajegang seni budaya Bali nika sané ajungan tiang jemput. Niki adik-adik sami. Demen mabalih kéné tradisi, balik cara ampura niki. Yén di bumi tiangé sing ada nak nyak mabalih tradisi kéné Calonarang kéné sing ada nyak. Ané demen mabalih film apa namanya, film kartun kambing mokoh apa namanya? Apa namanya? Oh, Toto Balson Besi. Demen malih film kéto? Demen? Hati-hati. Pengalaman kenapa orang tiang hati-hati sing bang tiang nuhutan? Karena tiang ngelah panak umur 5 tahun tuh buat demen san mabalih film itu uling semengan kadi kesannya mabalih film kéto kan kéné. Kalau tiang, Bu, tawang film Son Besi itu? Munyin kambing itu, tawang? Nah, biasa tuh. Munyin kambing mulai ketembek. Iya, nanti ngubuh kambing, tawang? Bos nih tuh, bos nih, awak deket itu. Ya wala, ya wala, ya wala. Ya wala, ya wala, ya wala. Bos itu nih ngubuh kambing, ané lebih heranan tiang, kuluk nih. Nénék ngal kuluk nih, lewat di muka kamar, kuluk nih banyak ngantiang ya. Ya wala, ya wala, kuluk nih. Hormat kuluk. Hanya ditu di film Son Besi, kuluk bisa hormat. Tiang boga ore dia panak, yang uling semengan kanti kersanja ci. Mabalih film kéto kan sing mat ci. Mu mayus kakétoang sanja-sanja, mayus nyan lewat peteng nyan sakit tulang ci kakétoang ya. Masaut panak tiangé uling di tegapan. Embek. Keteg ba basangé, kéngkén maksud ci né, Yan? Nanang mamunyi jelema, ci masaut kambing kéto. Makipekan panak tiang. Tiang kétoang nyangetang keteg basangé kajembakan kating sampat, langsek cang nasi nah kétoang yuk. Langsung bangun lagi di tekakan. Langsung lain. Angkana tiang kanti matakon jak pisagan tiangé di ajak umahé. Yan, Yan, kéngkén carané murukang panak, pang cara panak ciné duang né, Yan, kétoang yuk. Oké, orina tiang, Beli asukang TK panaké kéto. Panak cangé umur 5 tahun, oh, 5 tahun mau asukang TK ya, kétoang. Wah, luung né asané kéto. Tuutang tiang bukan niki masuk di kesamanané masukang TK ke di sekolah ibu guruné ngorin. Anak kecil yang suka bertanya adalah anak yang pintar, kéto. Ke jumah pagenep takonanga. Kayang ugan méméné ajaka manjus jak méméné mara muka baju, muka celana, méméné bareng manjus muka baju, muka celana, langsung matakon ia. "Mémék, mémék, betén pungsan mémék itu apa adané, Mék?" kéto. Aget ngelah kurenan dueg bisa mendidik panak, ning umur 5 tiban pang sing ci jaruh ning, kapisaga ci nyan jaruh kéto. Ning busan, betén pungsan méméné adané Méng Gemrong ning kéto. Begitu bé maniné tiang ajaka manjus, mara muka baju, muka celana, ia bareng-bareng manjus matakon ia. "Bapak, Bapak, betén pungsan Bapak ya di melenan jak mémék itu apa adané, Pak?" kéto. Berpikir ngalih jawaban aget, mané adané burung kutilang ning kéto. Adi burung kutilang orang, Pak, kéto nengéng matané. Oh, suud ngecak kutil-kutilang ya kéto. Pang mangkin jawaban. Tiang mau bukusan kala gedé, anak kecil daya ingatnya paling kuat, tiang bet 3 bulan orahin kéto, ternyata nu inget panaké kadén nak bensap. Kéné undukné, petengné sing ada ngaturang ayah, orahin tiang, "Luh, benang adi panaké mi pang ada ajakné makawangan benang di subané kelih," kéto. Setuju kurenan tiangé, "Yuk beli," ngantiang jam 1 peteng panak tiangé ba pules. Kal intip ya, oh, ba lelep sirepné. Jani Luh, kétoang. Sedeng asik tiang ajak kurenan tok tak tek, tok tak tek, magejerané kén kasuré nengéng panaké. Oh, apa tolih ci kétoang ya, melaib ya ke sisi, tolong, tolong, melingsir di tengah natahé kanti pesu kak néwéng balik aja. Kemudian ci tolong, tolong, tadi lemeng sing lah gaé cian. Tolong kak, tolong kak, burung kutilang papan cangé caplok Méng Gemrong. Anggala harus hati-hati mendidik anak kecil, anak kecil bagaikan kertas putih, apa ja daginan kanti kén benang kéto ingetanga. Sangkala cara jani titiang angok ring ida dané sareng sami, alit-alit niki kantun ngajegang seni budaya Bali, buah tangan, buah gerunong, tepuk tangannya dong. Dil, ija lakon ci, Dil. Pules bolané ditu mara bang kopi. Kapelang, kapelang. Iya. Kapelang, kapelang. Baik, Dil. Hei! Dil! Degé tuangan aké kerauhan, benci aké tumai. Ya, dah, jelema sing dadi orin nih. Mainan paling ngigel ditu mara ada cewek-cewek ditu ci ngigel. Terus penabuh kena asik gitu. Oh, nek tuni tinggal ida man tawa-tawa cenik kan tuh. Munyine gede napa tek tek. Pakai nek dagang bakso. Entar, entar. Halo, bersua kembali. Halo, bersua. SCTV, RCTI, Indosiar, CNN. Ah, ini apa nih? Bali TV. Ya. Ya, mentari. Apa mentari? Halo, mentari. Aduh, kakek ini gumi ini. Aduh. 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 Halo, bersua kembali ya, murah rezeki ya. Halo, halo. Oh, tadi ada HP misi salah. Apa HP misi salah? Speaker ya, apa tadi itu? Mic nih tuh. Iya, ada mic mau bulu. Sing ada mic mau bulu. Eh, tadi misi pengaputan. Apa? Pengaputan itu. Hah, pengaputan. Yang ngaput kantong biu, ngono tuh apa ngono? Pada kan panak kedis prit nih. Iya. Oh, yang dua misi kene dua. Halo, halo. Halo, halo, halo. Ero. Tak kene gumine. Ore. Ore. Berarti saya balik. Bener. Ngoyong, ngoyong. Tawa, tawa lagi. Iya, ada konyong nih. Eh, konyong apa nih, tawa lagi? Itu limane kene. Iya, iya, ada konyong ya. Nah. Tanya, oh. Gak ada nama. Eh, dah, dah, dah. Ini teman kita nama keluar, ada yang tadi keluar. Dek, itu anjing. Nah, nah, nah. Baru konyong jani, jani apa tuh, jani celepuk, jani. Ini ada konyong cenik. Asin berat ini. Ada. Kain-kain gini ya, nih. Oh. Oh. Tapi kenal ya. Ya, tapi kayak anu ngorenang, kayak anu pangsut gitu. Jam kain-kain gitu. Nah, nah, kalau ngosok deh kain-kain terus. Ya. Iya. Nah, nah, kain-kain nih. Eh, nah, eh, nah, Calonarang sing nyak serem ya tuh kain-kain tuh cicing di pintu tuh. Sing. Cicing apa ya? Hah? Sekarang. Nah, ya. Ya, terus, terus. Nah, nak masuk itu loh, masuk TikTok. Aku nyong pada au. Kemarin yang konyong ikut nemu. Terus, terus nih, kain, kain, kain. Jadi judulnya ya, Pak Cedel kain-kain. Ayo, ayo. Eh, bisa kalah gaé, Cide. Ini apa gaé ada, nih? Kemudian tuh wajib. Loh, karena adalah kertas putih yang harus diisi tiga positif. Benar. Sengaja bermain. Masa nana, masa bermain. Ingat tuh, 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 tuh. Ingat tuh. Sudah, sudah. Nah, nah, nah. Ing madya mangun Singarso sung tulodo ing madya mangun karsa ing dadi uyut. Adi sing dadi uyut ya. Tambah. Sing dadi apa bedane nek cenik pidan? Mau doang matiktokan. Salah, ané pernah dalam nak cenik pidan jani ké, wah. Iya, ayo, gitu dia. Iya. Terlalu banyak bicara tapi miskin makna, Don. Anu, nah. Tuh, nah. Apa? Hore! Hore! Terus gitu, nih, kan ke Semang, nih. Wah. Enggak. Harum, makin parfum. Kursi aku tertahan. Emangnya toké nih dijepit? Toké dijepit. Ceritanya ada di jauh nih, Cinawan. Adi bukan cerita. Bang, nian ki, apa? Cang melepuk dini ngané gaé ci jadi ceritané. Coba, ceritanya ada di jauh nih. Ada nih dini di. Jalan cie. Di Sidan, di apa, Siladan. Medahan, ci, beli sini. Medahan. Nah, jalan cie, kajauh di jauh ini. Kang ini di jauh. Loh, beli. Ini aku ajak terus lo mau paling kan ini. Nah, ini aja nih. Ci jalan cang paling. Hah? Emangnya cang paling ini? Ngelodak ke tang cicak. Oh, dia ngelot. Oh, kamu dulu aja ke pempatan itu. Oh, ané ngoré ci ke pempatan ya? Aku kan ngoré aku ke selatan. Betul, selatan. Cita hijau. Iya, selatan ya keluar. Dicari-cari tuh keluar jaé. Betul. Tuh tahu, tuh keluar, tuh kajau. Itu dong. Bantén penyon kai. Itu, Bu, cang kaja cie. Tuh. Tuh, Bu, pengajian tuh keluar, kayak gitu. Oh, ijo tuh boleh kacau, tuh belok loh deh. Nah, ci malah bumi ini. Oh, dia cak bumi naik aku yang nang cang. Dan cang lah bumi. Mesti apa lo? Gemal cang bumi bilang dong. Sing tuh si bumi guli tuh. Hah? Guli. Ini di gemal tuh guli. Salah, guli itu nggak boleh lewat, jadi bulan November. Iki orang bulan guli, kita iki. Bulan guli jadi kan bulan November. Itu bulan Juli tuh. Hah? Sing bulan guli. Emangnya apa? Juli. Salah. Ya, ning ngopi, jajo tuh mari yo. Kenapa sih jajo lala ngopi? Apa tuh jajo guli? Gitu, gini urung-urukan cini dini bener, Bu. Ya, ya, ya. Coba, Palang. Palang. Hah? Sika lanang putih kula den. Kadu kobra wali kau wali gajang gelung wangi sungsang dungulan. Apa lagi? Sika lanang ukir mandir. Kadu kobra. Dijo nginep ditu kenyir. Wah. Jika ada ci urukan. Ah, urut tu nak ora, nak tu nak so, nak sambung. Hah? Sambung. Koro, luar. Tali ini, Cen. Hah? Tali ini. Apa? Tali ini, Cen. Mana ni? Nah, sambung aja, Bapak Haji, tali ini. Nah, Cen, tali ini sambung, Man. Apa? Apa, Cen, sambung? Apa artinya? Indonesia. Sambung. Oh. Menyatukan. Apa arti nyambungnya? Itulah Indonesia. Sambung menyambung, itulah Indonesia. Iya, iya, Bapak. Tadi mah ore-ore gitu, kan? Nah, banyak kerjaan apa dah nih? Hah? Banyak kerjaan nih. Cek aja. Nih, banyak tuh, apa dah nih, banyak apa? Coba. Nah. Ada, Bu. Ada, Bu. Bang banyak kerjaan tuh. Ah. Boleh banyak. Nah, ini boleh banyak deh. Cak sing nawang, dicak takon. Ci aja nengjo ke di senawan selecan, ini senawan masih. Boleh banyak. Cak nawang nih, ayo tuh. Nih. Tukang. Benar. Apa sih lantang benar? Nah, jo, ceritanya ci nawang ijo nih. Ijo. Tuh, Bo. Nah, bawa. Nah, ada nih jadi raga di Jakarta. Nah, nah, iya, iya. Yo, Ren, dudi gitu, Ren. Nyala. Oke. Pada, nih cucun kargo nih. Cucun kargo. Atau nih jadi ceritanya gitu. Ngiring nih. Prabu nyén? Prabu, Wah, cimol. Nih. Tangkilang ido, tangkilang. Adi tangkilang ido, kéngkén? Tuh, kok. Oh, sing bagi jang nangkilang ido, nah, ido nangkilang jang. Apa sebenarnya judul ini? Tuh, kok, judul apa nih? Penting tuh. Ke kéné. Ah. Karo. Karo. Terus itu. Oh, jani ci dini nak ngadang calonarang muni kéné né trepti né penontonné tingalé naé. Betul, tunian maroka dini nak sung ning mlung. Sing ada nyén. Oh, nak sedap nak hari lunga koné. Iya. Oh, itu apa niki? Oh, ci orang nak lunga kan ci. Itu nikah mau nak lunga. Nah. Apa beda? Anu. Apa? Nah. Apa beda taring ajak ngelangsak? Contoh lagi, pleh. Oh. Konén masaut. Apa pleh? Apa orang pleh? Apa bedané taring ajak ngelangsak? Nah, apa? Ah, ora. Nyén. Dah. Ijo. Apa? Awak, Ci. Tuh, ya. Nah. Oke. Ini. Hah? Aku mana? Cerada. Oh, kan? Nih kan? Eh, kan? Eh. Cedil, bisul. Hah? Nih, kok rakut jadi tangan? Tuh, kok rakut lagi sih, kan?